Bago lang ako nag-live. Okay. Dahil kung lakas gamit, isa lang. Hello, guys, 2 million in the house. Thank you for viewing. Five kasi nakita. 1 million in the house. Shout out. lang, nalaglag.